Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið þið sæl og blessuð. Það eru margar hljómsveitir til á Íslandi. Ein þeirra er nokkuð mannmörg. Það rífur sig enginn úr að ofan á tónleikum. Það er ekki lagt mjög mikið upp úr klikkaðri sviðsframkomu, engin villt gítarsóló. En þessi hljómsveit á sér eiga síður trygga aðdáendur og hún hefur starfað nokkuð lengi. Ég hef fengið til okkar hér að rauðaborðinu á samstöðinni Láru Sóleyju Jóhannsdóttur, framkvæmdastjóra Sinfóníu hljómsveitar Íslands, til að fræða okkur aðeins þessa hljómsveit. Sælblessuð og velkomin. Takk kærlega fyrir, takk fyrir boðið. Hvenær var Sinfóníu hljómsveit Íslands stofnuð? Hún er stofnuð 1950, þannig að það styttist í að hún verði búin að starfa í 75 ár. Stór afmæli næsta ár. Já, næsta ári, 9. mars. Einmitt. Já. Og hvernig, Ísland er þarna, sumir segja að það er að skríða út úr moldarkofunum. Við erum að byrja að njóta ávaxtana af þeirri menningabreitingu sem var með seinni heimsstyrjöldinni. Það er verið að kenna Íslendingu vinnubrögð, ameríski herinn, það kemur Marshall-aðstoð eftir seinni heimsstyrjölduna og við erum að þróa sem borgaralegt samfélag. Er þetta sterkt ákall sem að hefur verið einhver tíma að stofna svona hljómsveit, eða gerist þetta hratt og hvers vegna gerist það? Ég held að það er náttúrulega bara þessar ástæður sem þú nefnir klárlega. Á þessum tíma hefur náttúrulega líka tölverður hópur af erlendum hljóðfæraleikurum flutt til landsins sem eru þá líka frekari hvati til þess að stofna hljómsveit. Og það er náttúrulega bara mikill uppgangur, eins og segir, í menningarlífinu. Það er verið að byggja þjóðleikhúsi, það er vígt þarna bara sumardaginn 1950, bara skömmu eftir að hljómsveitin er stofnuð. Þannig að það er rosa mikill uppgangur þarna. Þetta er merkilegt ár. Og auðvitað náttúrulega bara svona grassrút sem hafði verið starfandi af hljóðfæraleikurum, og þarna er bara komið svona formlegur vettvangur fyrir hljóðfæraleikara, en það má svo sem segja, þú veist, að það var alveg barningur eftir það, og það er ekki fyrir 1982 sem að það eru sett lög hljómsveitina. Já, en voru þá tilviljunarbundin fjárlög fram að því, fjárframlög frá ríkinu? Eða? Já, ég held að það hefur verið svona ótryggt í rauninni fjármagnið sem það eru þarna lög sett á þessum tíma og þá verður starfsemin svona tryggari og maður er svona lesið greinar og pistla þess efnis það sem er verið að lýsa yfir áhyggjum þarna á ákveðnum árum eftir 1950, Já. Hvort við höfum efna á þessu og hvort það sé nægt mannval til að starfa ekki? Og auðvitað bara fyrir þá sem voru að taka þátt að þeir getu haft þetta atvinnu, það líka skiptir miklu máli. Er það þannig bara frá upphafi að fólk hefur atvinnu að því að spila í hljómsveitinni? Nú veit ég ekki alveg nákvæmlega hvernig það varð í upphafi með svona fastráðningu og svoleiðis, en hljómsveitin hefur auðvitað svona vaxið og þróast jafnt og þétt. Og árið 1982 þá er það komið í lög að lágmarki skuli hljómsveitin vera 65 hljóðfæraleikarar. Í dag er hún 88 hljóðfæraleikarar, þannig að og við erum alltaf svona, við viljum auðvitað bera okkur saman við sinfóníu hljómsveitir í nágranna löndunum og höfum það markmið okkar að stækka. En þú segir grassrút og þú segir erlent tónlistarfólk. Frá hvaða löndum kom fólk og hvers vegna? Ég held að það er náttúrulega bara í tengslum við seinni heimsstyrjöldina að komu aðilar frá Þýskalandi og bara svona frá Evrópu og settust að, og einhverjir náttúrulega flúðu stríðið og komu og settust að hér og ég held að við eigum mjög mikið af þessum aðilum, mjög mikið að þakka, bæði bara þegar kemur að líka tónlistarmenntun á Íslandi. Þannig og svo auðvitað bara að svona auka fjölbreytni og kenna okkur Íslandingum líka bara meira í tónlist, að njóta tónlistar og Já.
Ég hitti stundu gamalt fólk út á landi sem rifjar upp að symfóníuhljómsveitin hafi farið í ferðalög. Já. Var það hluti af svona hugsuninni að fólk fyrir austan fengi líka njóta krafta symfóníuhljómsveitarinnar sem spyr líka þeirra spurningar, voru útvarpsútsetningar reglulegar eða? Sko, já, ég held að það hafi í rauninni verið strax frá upphafi samstarf við Ríkisútvarpið og tímabilið þetta var hljómsveitin útvarpshljómsveit og rekin af RÚV að hluta og og við hefum náttúrulega ennþann dag í dag mjög gott samstarf við bæði RÚV og Rás 1 og Rás 1 sendir út nánast beint frá hverjum einustu tónleikum sem náttúrulega mjög mikilvægt í svona okkar hlutverki því við erum auðvitað þjóðarhljómsveit, hljómsveit allar landsmanna og það var hér áður fyrir það er alveg rétt, þá var farið í ferðir þar sem var bara ferðast á milli og spilað bara í flestum félagsheimilum á landinu sko og sem er mjög mjög mismunandi hljómburður og eflaust hafa hans skrautað stundum. Já, væntanlega sko en við leggjum upp úr því í dag líka að rækta þessi tengsl og sem dæmi af því ég nú sjálf utan að landi þá er mjög eftirminnilegt þegar hljómsveitin kom til Húsavíkur og spilaði í Íþróttahúsinu og ég fór með foreldrum mínum að hlusta ég man þetta mjög, mjög vel. Hvað varstu gömul? Ég hafi ekki verið svona 9-10 ára, eitthvað svoleiðis. Byrjuð að læra hljóðfæri? Ég byrjuð að læra hljóðfæri, og hann ég man að það verður mikil hvatning. Þetta var mikil hvatning og rosalega upplifun. Þú veist að þetta er eitthvað svo magnað fyrirbæri sinfóníuhljómsveit, þú veist svona margir sem að saminast í einhverju einu og leggja, þú veist, alla krafta í það. Hópvinna er svo hann gerist best. Já, algjörlega. Egoði til liðar? Já, einhver leiti sko. Metnaðurinn alltaf til staðar sko, klárlega. Já, en mér finnst þetta mjög mikilvægt. Þú veist, það eru þetta og við höfum svona lagt okkur eftir líka á síðastliðinum árum að vera líka með fleiri beinar útsendingar í sjónvarpi en svo líka það að fara og vera í þáttöku með fólki utan Reykjavíkur af því að auðvitað á fólk á höfuðborgarsvæðinu greiðari aðganga því að koma á tónleika en við sem dæmi núna bara í vor fórum á Snæfellsnes og stoppuðum reyndar í Borgarnesi á leiðinni og heldum skólatónleika og vorum svo með tónleika í Íþróttahúsinu í Stykkishólmi og þar voru sko kórar af öllu svæðinu búin að saminast þannig að það var 90 manna kór á svæðinu sem söng með hljómsveitinni þetta var yndislegt og alveg þétt setin bekkurinn og frábæra viðtökur þannig að það er svona þetta sem að skiptur okkur líka rosalega miklu máli að eiga þetta svona samtal og samstarf. Já, sko hljómsveitin var nokkuð lengi vel í Háskólabíói. Já. Hvar er hún áður? Manstu það? Það veistu það? Já, var náttúrulega sko, sko hún var náttúrulega tíma í Þjóðleikhúsinu. Hún var líka í hvað heitir nú bíóhúsið við Snorrabrautinni? Já, Austurbæjarbíó. Þar eru fyrstu tónleikarnir. Í Bíóbæi eða var það ekki? Já. Þar til dæmis eru fyrstu tónleikar hljómsveitarinnar haldnir. En svo var náttúrulega í miklu samstarfi líka við Þjóðleikhúsið og þá var Þjóðleikhúsið að setja upp óperur og annað og hljómsveitin þá spilaði í þeim uppfærslum. Þannig að svo fer hún yfir í Háskólabíó sem að mörgu leiti var bara mjög skemmtilegu staður að vera á og mögnu nýting á því húsi og margar góðar minningar sem að fólk er ofta að rifja upp frá þeim tíma sem að hljómsveitin var í Háskólabíói en það er þannig 2011 með opnun Hörpu sem að hljómsveitin svona í fyrsta sinn öðlast svona,
hvað maður að segja, heimili við hæfi í rauninni, sko. Já. Og náttúrulega flytur þá inn í Hörpu og að æfa við kjör aðstæður í Eldborg sem er algjörlega framúrskarandi salur. Já. Sko, menn eins og Askenasi og sko, Íslendingar hafa náttúrulega borið eins og þú sagðir sjálf áðan. Við erum svo heppin að það kemur svo margt úrvalsfólk til okkar, ekki bara í þessari listgrein, heldur í fleiri listgreinum og ekki bara listgreinum, heldur við værum ekki svo þjóð sem við erum í dag ef við hefðum bara öll verið saman á eigin okkar. Nei, akkurat. Til dæmis Askenasi, hafði hann áhrif á starf hljómsveitarinnar mikil og eru svona einhverjir burðarásar sem að Já, ég held að hann hefði haft mjög mikil áhrif, bæði bara þetta laðaðan til landsins líka fjöldan allavega af listafólki. Tengslin. Já, tengslin sem hann hafði. Og svo þetta með listahátíð Reykjavík. Þar náttúrulega verða ýmsir svona stór viðburðir í sögunni að veruleika og þetta bara, skipta hann líka gríðarlega miklu máli bara í þeirri vegferð að við myndum eignast tónlistarhús, bara þjóðin og lagði heldur betur sitt af vogarskálarnar varðandi það. Þannig að hann er mjög mikilvægur partur í sögu hljómsveitarinnar og náttúrulega frábært síðan að hann auðvitað stýrði opnunartónleikunum í Hörpu og svo var það 2018 þá fór hann með hljómsveitinni í tónleikaferð til Japan. Það sem leikið var fyrir fullu húsi og fjölda tónleika. Þannig að hann er gríðarlega mikilvægur hluti af sögu hljómsveitar. Já, sko, ég ætla að ræða við þig og eftir ráðningu nýs aðal hljómsveitarstjóra ykkar, en áður en ég kem að því þá langar mér svona aðeins að lýsa fyrir þér upplifun minni af því að vera fastagestur og fylgjast með tónleikum Sinfóníuhljómsveitarinnar. Það er eitt sem ég er smá áhyggjur af. Það er meðalaldur gesta. Ef þú ert þarna svolítið aftarlega, þá eru eiginlega allir sköllóttir eða gráhærðir. Bara alveg alla leiðina upp að sviði. En það er samt íkjur. Það er alveg ungt fólk innanum og stundur sér maður börn. Og mann er það voga gaman alltaf þegar maður sér börn. En sko maður hugsar, hann er nú svo sem ekkert ókeipis miðinn. Það er eitt af því sem maður hugsar. Og svo hugsa maður líka þegar meðalaldurinn er svona hár, er það ákveðin ógn við svona framtíð starfsins? Ef þú reynir að bregðast við þessum punktum. Þessum punktum, já, ég skal gera það. Sko, ég held nefnilega Sinfóníuhljómsveit Íslands hefur ákveðna sérstöðu þarna. Bæði það að í svona mælingum sem við gerum reglulega bara á markhópnum okkar og bara almenningi almennt, að þá eru jákvæðustu þeir sem eru jákvæðastir gagnvart hljómsveitinni er sem sagt fólk á aldursbilinu 18-25 ára og svo svona 60 ára eldri eða 55 ára eldri, ég man ekki nákvæmlega hvar skurðurinn leikur en þannig að ég held að það sé mikil sókn í því fyrir okkur og ég held svona ef við berum okkur saman við aðra hljómsveitir að þá er töluvert ungu fólki sem að sækir viðburði hjá okkur. Er einhver að tala ykkar máli í samfélaginu? Við auðvitað bara ráðherrar, já, þingmenn, finnst þér menningunni almennt svona sinnt og hampað sem skildi mikilvægi menningarinnar? Sko, mér finnst margir tala mjög skýrt og vel fyrir menningunni og ég held til dæmis bara, þú veist, svona það sem að þau verkefni sem að menningarráðherra hefur komið á laggirnar núna bara síðustu vikum og mánuðum jafnvel ef við horfum bara svo stutt tilbaka eru stór og mikil og mjög mikilvæg fyrir íslenska menningu. Ég myndi þetta ofta alveg vilja að það væri meiri umfjöllun og sýnilegri umfjöllun menningarstarf. Og mikilvægi menningar. Já, mikilvægi menningar, klárlega. Ég er alveg sammála því. En
En við erum auðvitað meðvitu líka það að við þurfum að sinna mjög fjölbreyttri dagskrá eða fjölbreyttri flóru af tónlist og Sinfóníuhljómsveit Íslands ólíkum þörfum og ég held að sko bara í gegnum tíðina hafa Sinfóníuhljómsveit Íslands gert það virkilega vel og bara talandi eins og fræðslustarf þú veist á einu starfsári erum við kannski að taka móti svona 14-16.000 grunnskólanemyndum í heimsókn í á tónleika hjá hljómsveitinni sem dæmi fyrir utan náttúrulega bara svona opna viðburði fyrir fjölskyldur og svona tónleikaröð og þetta fræðslustarf og þetta samtal við skólana hefur verið mjög svona samofið í langan tíma í rauninni, þú veist kannski nánast frá upphafi að það var verið að fara í íþróttahúsin í skólanum og spila sko, og halda skólatónleika og það er mjög mikilvægt og mikilvægur bara partur af okkar hlutverki við erum til dæmis með Ungsveit Sinfóníuhljómsveitar Íslands við erum með hljómsveitarstjóra akademíu fyrir ungt og efnilegt tónlistafólk sem hefur áhuga á því að feta sig á þeim slóðum að verða hljómsveitarstjóri og hefum verið með svona vinnustofur fyrir tónskáld og þannig að það er mjög mikill metnaður í þessu að eiga í samstarfi við ungt fólk. Er gott starfsár hjá þér svona eins og ef við líkjum því við fermingaveislu að sko þarna er allt sem okkur fannst svo gott fyrir 30-40 árum, það er hangikjötið og brauðtertan og en svo þarftu líka að vera með eitthvað exotíst og nýtt og spennandi. Það er komið sushi þarna einhvers staðar út á kantinn og svo ertu með eitthvað svona mjög funky og auðvirrandi. Er það svona gott starfsár í þínum huga það sem að leitast við blöndu af því sem er hefðbundið, við getum kallað það gamaldags en samt er náttúrulega flutningur hljómsveitarinnar í hvert og eitt skipti eitthvað nýtt og áherslur. Er þetta svona, eru þið samblanda af því að þjónusta fólk sem vill vita að einhverju leiti að hverju það gengur með mjög þekktum perlum í tónlistarsögunni og svo líka eitthvað sem er svona meira nýstárlegt? Já. Og það er kannski líka sem er svolítið svona sérstæðan hjá okkur af því við erum eina hljómsveitin með fastráðnum hljóðfæraleikurum á landinu. 88? Já, nákvæmlega. Já, og erum þar að leiðandi gegnum við mjög ólíkum hlutverk. Já. Mér finnst það mikill kostur. Mér finnst það mjög skemmtilegt við starfið og ég held að það gefur líka þú veist, það gefur hljómsveitinni ákveðna sérstöðu, það gefur hljómsveitinni bara reynslu í að fara út fyrir kannski þægindaramman stundum og gera öðruvísi hluti. Þannig að ég myndi segja að Sinfóníuhljómsveit Íslands sé mjög framsækin hljómsveit í samanburði við margar hljómsveitir þar sem þú veist, þú ert kannski, ef við tölum til dæmis bara Finnland, þar sem eru, held ég, hátt í 30 hljómsveitir svona kannski ekki allara fullri sinfónískri stærð en hljómsveitir starfandi. Já, wow. Þú veist að þá er kannski meiri svona ákalla á að skapa sér sérstöðu en hjá okkur þá felst sérstaðan eiginlega í því að sinna mjög mörgum ólíkum hlutverkum. Já, ykkur hefur heldur tekist það ágætlega undanfarin ár. Að minnst kosti, ég hef nú ekki langa sögu þarna sem gestur, en segðu mér að því nefndi sko verða aðgöngum með hans, er ekki smá stéttaskipting í þessu? Þetta er nú ekki fyrir kannski blá snögt verkafólk sko, við leggjum okkur eftir því að hafa mjög breytt verðbil og eftir hvað fólk situr í húsinu. Já. Og líka bara eins og við tölum nefndum ungt fólk, þú veist, við erum með skólakort, þar sem ungt fólk getur komið og fengið miða samdægurs, jafnvel bara á besta stað og þannig ég myndi svona telja miðaverðið okkar sér nú. Er það menntaskólaaldurinn sem á þessu? Það er ég held að segja upp í 25 ára. Og byrjar við menntaskólaaldur? Já.
Ég nefnilega sko að því ég fyrir stundum hann með dóttur minni sem píanuleikari, hún bara 13 ára. Já. Ég held að henni hafi aldrei Búðist ég held ég þurfa alltaf að kaupa við miða á fullorðinsverði fyrir hana. það, hvort að hún get ekki sótt svona skólakort, sko. Já, Á þess að þetta vitalega bara að þróast út í einhvern nepotisma í þeim efnum. Já, en ég held að sé mjög mikilvægt, þú veist, fyrir okkur að við viljum vera aðgengileg. Já. Og við þetta bjóðum líka upp á þó nokkuð mikið að viðbyrðum án endurgjalds. Já. Og Já, einmitt. Sko, þá skulum við víkja sögunni til Barböru Hannigan. Já. Mjög spennandi að maður sá nú bara umsagnir eftir tónleika hennar fyrir nokkrum vikum. Það var eins og Íslendingar hefðu aldrei orðið vitnið að öðrum eins listviðburði. Sem hún sló algjörlega í gegn og hefur svo verið áður hjá okkur. Já. Og svo er hún bara allt í hennu, hvernig ber það til að hún er bara leiðin hingað til að vera hér í nokkur ár? Já, þetta er alveg magnað ævintýri. Ég er eiginlega ennþá svona að trúa þetta hafi bara gengið allt saman upp. Kanadíska mannsku? Já. Hún sé ekki, hvað er hún gömul? Hún er, þú sé svona rétt rúmlega 50. Já. Og fætti í Nova Scotia. Já, sem að er hún raunverulega heimsfræg eða er hún bara fræg á Íslandi? Nei, hún er nefnilega raunverulega heimsfræg og þetta er alveg Og fyrir hvað er hún fræg? Ef þú byrjar á því svona fyrir þá sem ekki þekkja til hennar. Hún alltaf fyrst verður hún fræg sem sópransöngkona. Já. Hún alltaf bara gríðarlega öflusöngkona og er að bara á stendur mig framalega sem slík og svo fer hún út í það að vera að þróa það að vera að syngja og stjórna í einu á sama tíma. Og það eru bara örfár sem hafa gert það fyrir hana, er það ekki? Já, og enginn með svona sko þeim hætti sem hún svo gerir sko. Og er eiginlega ekki hægt að lýsa sko. Nei, nákvæmlega, og það er eiginlega að upplifa það sko. Og síðan, þú veist, er hún með þessu náttúrulega bara hefur það svo þróast í að það í ríkari mæli er hún líka fengin síðan til þess að koma og stjórna tónleikum. Já. Þannig að hún er auðvitað kannski svona þekkt í heiminum sem syngjandi hljómsveitastjórinn en hefur verið það svona, já, það hefur fjölgað mikið þeim tónleikum sem hún stjórnar. Já, og hvernig byrjar þetta? Hver talaði við hvern? Sko, þá held ég búið að vera bara draumur hjá hljómsveitinni mjög lengi að fá hana til samstarfs. Á hverju? Út af þessari sérstöðu held ég hennar. Og ég kem svona inn í samtali í rauninni, þá er ég að funda með henni Vigdísi sem er listastjórnandi Listahátíðar og við erum svona velt upp hvað væri í boði til að vera með á dagskrá 2022 og þetta er líklega 2020 sem við erum þá að ræða saman það og þá er bara Barbara Hannigan einhvern veginn sameiginleg svona já, eitthvað sem okkur langaði gríðarlega mikið báðum til þess að sjá á dagskránni þannig að við förum bara og setjum það í gang og svo bara púslast þetta þannig að það gengur allt upp. Hún er laus þessar dagsetningar sem er ekki sjálfgefið í þessum bransa og hún kemur 22 og kemur fram á 2 tónleikum og það var alveg frábærir viðburðir og það bara leið og hún kom og ég man svo, þetta er svo sterk minning sko, bara ég kem niður og ég hugsa byttu, er byrjuð æfingin út af því það var bara tómt einhvern veginn allt á baksviðinu og oft er svona ekki erils en fólk svona ná í eitthvað og það er bara allir klárir inn á sviði og hún gengur svo inn og sko maður bara upplýði strax leið og hún byrjaði að stjórna æfingunni einhverja ótrúlega kemistríu og orku milli hennar og hljómsveitarinnar og það er eiginlega það sem að veldur því að bara eftir þessa tónleika á Listahátíð segir hún ég vil koma aftur á næsta ári og við sem, já við viljum mjög gjarnan fá þig aftur þannig að hún kemur aftur 23 síðasta sumar og þá var hún bæði með okkur í Eldborg og svo fórum við í Hof á Akureyri endum starfsárið þar og
og aftur urðu einhverju töfrar og þá svona fyrir við bara ræðum eitthvað áframhaldandi samstarf og bókum hérna náttúrulega þessa tónleika núna sem voru í apríl og já, svona æxlaðist þetta að bara Hafðir þú uppurð í þér til þess að spyrja hvort þú geti hugsað þér að koma og vera hérna fast eða? Sko við vorum í rauninni bara svolítið svona að kasta á milli hugmyndum og síðan erum við með, þú veist við erum með svona nefndir hljóðfæraleikara sem að hérna koma að ákvörðunartöku þegar hérna svona málefni þær voru mjög jákvæðar í rauninni það svo stjórnin sem að tekur endanlega ákvörðun en það endaði þannig að mér var falið að hérna, ganga til samninga og það er alveg einstaklega ánægilegt. Hvenær kemur hún? Hún byrjar haustið 26 og þetta er svona í þessum hérna, heimi að þá eru aðalhljómsveitarstjórar að stjórna ákveðnu fjölda vikna á ári og eru svo með ýmis önnur hliðarverkefni þannig að hún verður hérna hjá okkur með 6 tónleika í áskriftaröðum á ári og þess utan eru svo fyrirhugaðar upptökur og tónleikaferðir. Já. Í 3 ár eða? 3 ár, já, til að byrja með. Já. Ég sá að New York Times fjallaði þessa ráningu. Já. Og hún verðist hafa hérna, skekið listaheiminn á alþjóðavísu. Já, hún gerði það og það er rosalega hérna, ánægilegt að sjá áhrifin sem að eins og þessi tiltekna ráðning hefur fyrir hljómsveit eins og Sinfóníuhljómsveit Íslands. Þú veist, það er bara bæði listafólk sem að vill gjarnan koma og vinna með henni. Það eru, tónleikaferðir komnar á teikniborðið og upptökur. Það er alveg fullt af hugmyndum sem hafa borist bara á þessari viku, sko. Ekki trúið því. Barbara hrósaði áræðinni hljóðfæraleikara Sinfóníuhljómsveitarinnar. Hún svona lýsti þeim eins og þeir eru til í tuskið. Henni fannst það ekki sjálfgefið. Myndirðu segja að væri svolítið ögrandi og svona léttur andi inn í hljómsveitinni til þess að accept challenge? Já, ég held sko, þú veist, ég held að það sé kannski þetta eins og ég var að tala áðan af því að hlutverki er svo fjölbreytt og þau eru svo þjálfuð í því að vera að fara út fyrir ramman að þá eru þau til í þau í að gera það og eins og þegar hún er með sín verkefni sem eru svolítið út fyrir bóksið. Þetta er eins og þú þekkir að hérna að þá var það hennar svona rosalega sterk upplifun að þau bara treystu henni og hún þeim einhvern veginn til að fara þessar leiðir. Þá gerist eitthvað alveg magnað. Já, en nú myndi ég giska á að þessir 88 þeir skiptust kannski þannig að það veru 10-15 svona íhaldsamir sem að myndu bara vilja spila Strauss á hverju kvöldi eða eitthvað. Nei, ég er bara að bylla eitthvað. Bara svo í leiki með bara með einhverja svona hugmyndir og skilu hvað ég á við. Eru bara allir, er hljómsveitin þannig samansett að allir eru bara sömu blaðsíðu? Sko, ég held að þú veist, við erum með 88 listamenn sko einstaklingar sem hafa sína skoðanir og allt svoleiðis en þegar kemur til dæmis að þessu þá klárlega er fólk gríðarlega ánægt og mikil ánægja með það að fá hana til liðs við hljómsveitina. Ég held sko varðandi svona verkefnavalið að þá held ég að fólk kunni að meta fjölbreytt efnisval en auðvitað er örugglega mjög mismunandi hvaða tónskáld eða tónverk er í uppáhaldi hjá hljóðfæraleikurum sko. Sko listfengi hljómsveitarinnar frá til tíma myndir segja að vera gott í dag? Já, mér finnst það og mér finnst sko hljómsveitin það eru mjög svona listrænar kröfur og listræn gæði eru svona alltaf mjög ofarlega hjá öllum, þú veist, og það er mjög mikill metnaður. Það er svona það sem mér finnst einna skemmtilegast við starfið, þú veist, það eru allir þarna af ástríðu, það vilja allir gera betur og ná lengra og þannig að þú veist með svona stóran hóp sem allir að stefna í þá átt að þá verður árangurinn
hann tala sínu máli, sko. Ég held að líka, þú veist, það var auðvitað mikill fengur í því að komast inn í Eldborg og byrja að æfa við þær aðstæður. Hljómsveitin þurfti smá tíma til þess að bara læra á salinn og við erum reyndar ennþá að þú veist, það er náttúrulega endalösi möguleikar í salnum og við erum alltaf að Hvað er best að sitja fyrir þá áhorfendur í sal? Það er held ég svolítið persónu bundið, sko. Já. Mér finnst til dæmis mjög gaman að sitja framarlega á þriðju sölum. Mér finnst rosalega góður hljómburðurinn þar. Já, en það er mjög mismunandi hvernig fólk hvar það óskar eftir, eða svona hvar þeirra uppáhaldssæti eru, sko. Akkurat, já. Já. En sko þessi sko þetta verkefna valið áttu ekki von á því að það verði svona ómikil framúrstefna hjá Barbaru með að við svona ég hlakka nú bara til að sjá hvað hún býður okkur eða leggur til að koma með en auðvitað eru við með starfandi verkefnavalsnefnd sem að fjallar líka um verkefni hljómsveitarinnar og eins og ég nefndi áðan, þú veist, við erum að sinna ýmsum skildum sem hljómsveit en ég held að það mun ekkert kollvarpa verkefnavalinu hjá hljómsveitinni, sko. Ég væri persónulega til í heilmikið sko. Já, gott að vita. Já, en ég held að fólk samt, sko, það vill hafa, hvað maður að segja, svona, mín upplifun er svo að fólk er að sækjast eftir því að koma á viðburði sem eru upplifun. Já. Þú vilt koma og það sem mér finnst svo mikil snilld svona í hennar prógrammeringu er, þú veist, það er alltaf einhver þráður eða einhver saga sem að tengir öll verkin saman. Þannig að það er alltaf verið að færa þér einhvers konar ævintýri eða þú veist, það er alltaf eitthvað svona samhangandi, þú veist. Mér finnst líka gaman að sækja tónleika þar sem eru hefðbundnari, þú veist, það er bara forleikur og konsert, hlé og symfónía. En mér finnst þetta mjög áhugavert að fara meira út í svona annars konar nálgun. Já. Hvernig er hljómsveitin skipuð? Þessir 88 sko er helmingur hljómsveitarinnar af erlendubergi brotin nú orðið eða er það eitthvað minna? Nei, það er minna en það er mjög áhugavert að reyna að greina þessar tölur því að það er svo mikið hljóðfæraleikurum sem er búið að starfa við hljómsveitarna kannski 30-40 ár og tala betri íslensku en ég. Þannig að það var einhvern veginn svona orðið svolítið einhvern veginn hvernig skilgreinir maður aðila, sko. En við auðvitað, við störfum á alþjóðlegum vettvangi, við erum með hæfnispróf og þau fara fram fyrir tjaldi. Já, blindið þeim skilningi að þú veist ekki hver er að... Nei, ekki í fyrstu umferðinni og þannig að þetta er auðvitað svona svolítið strangt ferli að fara í gegnum að sækjum stöðu í sinfóníuhljómsveit. En mér finnst að kröfurnar hafa bætt gæðin. Kröfurnar, já, þau gera það náttúrulega og bara, ekkert bara hjá okkur, ég er bara hljóðfæraleikarar að verða sífellt færari, bara við, þú veist. Krakkarnir yngri og yngri sem að slá í gegn. Já, alveg ótrúlegt, sko. En ég held, sko, fyrir okkur líka þá er það gríðarlega dýrmætt að vera fjölbreyttur hópur. Já. Mér finnst það mikill kostur að starfa í þannig umhverfi. Eru konur búin að taka völdin svolítið? Það fer eftir já, kannski, þú veist, það er alltaf núverandi aðalhjómsdastjóri, frábær, Eva Ollikainen og svona kannski... Og það eru sennilega meira en 50%? Í rétt rúmlega, það er samt svona, þetta er nokkuð góður balans hjá okkur, sko. Ætli þetta raði stundu þannig á tónleikum að þær séu meira í strengjónum og Já, kannski. Það er svo. Þannig að maður upplifir það kannski að séu það getur verið, sko. Já.
algjörlega. Eins og það líka, skiptir líka máli, þú veist, fyrirmyndir, eins og pákuleikarinn okkar, hún Soraya, algjörlega frábær og þú veist, ég alveg viss það að hún fyrirmynd, stúlkna sem hafa áhuga að halda áfram slágursnámi. Æðislegt. Já. Lára Sóley, mér langar að kynnast þér aðeins eða leyfa áhorfendum og hlustendum að kynnast þér aðeins í lokin áður en við sleppum þér frá rauðaborðinu. Þú elst upp á Húsavík. Já. Fiðluleikari. Já. Segðu okkur aðeins svona frá sjálfræðir og tónlistinni. Já, einmitt. Hvar er byrjað? Voru góði kennarar á Húsavík? Já. Ég var alveg ótrúlega lánsöm ég sem sé ákveð það þegar ég var 6 ára að fara að læra á fiðlu og hafnaði því algjörlega að læra blokkflötu með bekkjarfélögum mínum. Ég veit svo mikið alveg nákvæmlega hvers vegna en ég fekk þetta í gegn. Ég veit alveg hvers vegna. Ég reyndi sjálf að læra á blokkflötu. Neini, fyrir við mögum ekki sína neina fordóma. Nei, alls ekki sko. En ég fekk allavega það í gegn að fara að fá að læra á fiðlu sem var draumur og lendi hjá alveg yndislegum kennara, Sigríði Einarsdóttur. Já. Og hún var svo umvefjandi og frábær og þannig ég er rosalega þakklátt fyrir að hafa fengið svona mjúka leiðsögn inn í tónlistarnámið. Það var alveg ómetanlegt. Og svo kannski ekki Suzuki sannsagt, hefðbundin? Nei, en ég var nú svo sem alveg svona kannski hálf Suzuki, hún var ekki Suzuki kennari, en ég sótti Suzuki námskeið og svona á þessum tíma. Til að hverju þá? Já, þá var hún Lilja Hjaltadóttir þar. Með Kristni Erni. Já. Þau hafa nú ekki unni lítið starf hjá Allegro eða bara fyrir og síðar. Já, ákvæmlega. Ótrúlega sko. Heldur betur. Nema hvað að kannski það sem svona ólíkt í mínu tónlistanámi auðvitað bara Húsavík ekki mjög stór staður en tónlistarskólinn var og gríðarlega öflugur og tækifærin fólust svolítið í því að maður var bæði í samspili bara með alls konar hljóðfærum. Ég var ekki bara í strengjasveit eða bara slíku, heldur bara með harmonikku, gítar og saxofóna og öllu blanda saman og lög útsett fyrir okkur og svo kannski líka að maður fekk að sýna mikið frumkvæði sjálfur. Já. Og það svona ef okkur datt í huga að setja á laggirnar eitthvað verkefni eða tónleika annað þá var það einhvern veginn frekar einfalt sko. Já. Þannig að ég held að þessi grunnur sé eitthvað sem ég hef byggt mjög mikið á síðan. En ég sem sagt og þú spila bæði eftir eyranu og nótum. Þú ert jöfnum höndum, getur þú gert það? Já, ég myndi svona segja það. Ég var nú þarna með Didda Hall og Ingimundi sem voru mikið að voru spila saman á harmonikku og gítar og þeir voru ofta að plata mig til að koma að spila með sér og þar þurfti ég að spila margt eftir eyranu sko. Það var mjög góð reynsla. En svo var ég líka koman Valmar Valjóts, hann kom til Húsavíkur þegar ég 12 ára og það var líka mikið frá Íslandi. Já, hann alltaf gríðarlega fjölhæfur eins og þú veist og það var líka mikil innspýting fyrir mig og ég fór síðan í tónlistarskólinn á Akureyri, byrjaði að fá að spila með Sinfóníuhljómsveit Norðurlands þegar ég var svona 14 ára. Það var, þú veist, rosalega dýrmætur skóli að fá tækifæri þar og síðan eftir menntaskóla þá flutti ég til London og fór að læra fiðlu og var í Bretlandi í rúm 5 ár. Í Wales? Ég var í Wales, já, hluta til í London og svo í Cardiff í Wales, já. Og svo kom ég aftur bara og var á Akureyri svolítið tíma, sko. Varstu að kenna þar? Já, ég var að kenna og spila og svo Þú ert eitthvað að spila með manninu þínu? Já, við vorum svolítið mikið að spila saman. Þið eruð þarna dúó sem að komið fram á Þorrablótum, ekki satt? Já, bara við ýmis konar tækifæri. Já. Og svo á þeim tíma líka verið að opna hof. Þannig ég var svona, tók þátt í því og var síðan í starfi hjá þeim í nokkur ár.
þannig að já, svo var ég lánsöm líka að bæði að hljóta listamannalaun og vera bæjarlistamaður svona eftir ég var farin að vera bara sjálfstætt starfandi og gat þá sýnt svona ýmsum verkefnum og hugmyndum mínum og svo það bara svona ákveðnum tímapunktir sem að því hafði alltaf og hef alltaf haft með mikinn áhuga á bara svona bæði í rauninni verkefnastýringu og listrænistjórnun og þannig að þá tökum við ákvörðunum að flytja til Bretlands og ég fyrir nám og það var auðvitað alveg svona, þú veist, smá stórt skref að flytja með 3 börn og mann og allt út en alveg frábært nám og þá flytjum við til Cardiff aftur sem var skemmtilegt og svo það í rauninni bara svona þegar ég langt komið með námið sem að staðaframkvæmdastjóri auglýst og þú bara hoppar út í laugina já, það var þetta svona algjört draumastarf fannst mér og finnst enn en ég ákvað bara að sækja kannski svona fyrsta hugsunin líka bara svona að láta vita af mér að þetta væri það sem ég hefði áhuga á en annars sáum við alveg fyrir okkur að vera í Bretlandi einhver tíma sko en já, svo bara fór sem fór og við flyttum heima aftur þarna árið síðar þetta nú falleg saga já, einmitt já Fylu stelpa frá Húsavík já, einmitt já, þetta já, og líka bara ég held, þú veist, allt sem að maður starfar við og að gera einhvern veginn, það svo gaman þegar það kemur saman og maður næra nýta það í eitthvað svona starf eins og mitt í dag svona, já Tekur maður ekki með sér allt lífið? Jú, já maður gerir það já. Og læri svo alveg helling líka og svo læri maður Galdurinn að halda áfram að vera auðmjúkur og í hlutverki nemandans það ekki bara? Jú og ég meina það líka svo eins og í hljómsveit eins og okkar, ég meina það svo margir hljóðfæraleikarar búin að starfa þannig áratugum saman þú veist, það mjög mikil reynsla þarna og aldrei erfitt að tjónka við þau? Það alveg, þú veist, það getur alveg verið áskorun að sinna þessu starfi. Þetta náttúrulega fólk sem býr yfir svona miklum hæfileikum að þú ert einleikari með sinfóníuhljómsveit, sko, það náttúrulega búið að setja tíma sinn í eitt ákveðið svið, svo mikið að það getur vel verið að til dæmis bara eins og félagslegir hæfileikar séu ekki 100% og eitthvað svoleiðis, skiptir maður ætla? Já, ég held sko samt kannski að það snúist líka, þú veist, það er mjög mikil helgun, þú veist, fólk í þessu bara að líf og sál, þú veist, og þetta er auðvitað vinnan þín, en ég held að þetta er miklu meira en bara vinnan þín, þú veist, þannig að þannig það eru auðvitað ólíka skoðanir á ýmsum hlutum, en ég held að hljómsveitin sé það er svo mörg tækifæri og það er svo margt spennandi framundan líka núna að þannig ég er mjög þakklátt fyrir að fá að sinna þessu starfi. Gaman að heyra það. Gangi ykkur bara vel og við bíðum spennt eftir Barböru. En það nægu tíminn til stefnu og verður búið upp á væntanlega heilmargt skemmtilegt. Það verður gaman þegar þið kynnið næsta starfsár og þessu enn ekki lokið. Meiri segja tónleikar annað kvöld, ekki satt? Jú, tónleikar annað kvöld. Lára Sóley Jóhannsdóttir, kærar þakkir fyrir komuna. Takk kærlega fyrir mig. Nú, þá sláum við botnin í þáttinn í kvöld. Ég minni á að klukkan 16 á morgun, föstudag, verður Gunnar Smári hér með vikuskammtinn, þar sem hann fær skemmtilega viðmælendur til að gera upp fréttir vikunar og ágætt að minna ykkur kæru áhorfendur og hlustendur á það líka að
Við erum ykkur mjög þakklátt fyrir vaxandi stuðning við samstöðuna. Æ fleiri ykkar kjósa að bústa líftíma og auka dagskrá samstöðarinnar með því að greiða mánaðarlegt gjald sem ekki hátt. Það krónur 2500 aðeins. Og ef einhver ykkar gætuð hugsað ykkur að auka líkurnar á að við blómsturum áfram og viljið greina það mánaðarlegt framlag, þá farið þið bara inn á samstöðin.is og leitið þar að hnappi þegar þið skrollið niður þar sem ástendur áskrift og ekkert vesen. En þetta verður ekki lengra hjá okkur í kvöld. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.